hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Se yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Ziouv Jiem En oc. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Maiv gunv maiv duqv buangh fai mv buatc meih mbuo nyei hmien, mv baac haiz mienh muoz-doic gorngv waac daaih gorngv laengz zingh Tin-Hungh yaac hiuv duqv camv dauh nyei dongh ndau wuov maaih hnyouv jorm hnyouv nyei muangx Ging-Sou nyei waac yaac ndau wuov orn yie nyei hnyouv camv nyei orqc. Liuz nor yaac laengz zingh Tin-Hungh se gorngv ndau wuov zunh doz nyei waac nyei Ging-Sou haih orn duqv mienh muoz-doic nyei hnyouv nor, se tov bun Ziouv ganh duqv zipv njang-laangc yaac tov Ziouv ceix fuqv orqc mienh muoz-doic dongh muangx liuz haiz za'gengh tengx duqv meih mbuo nyei lingh wuonh. Liuz nor yaac daux gaux tov Tin-Hungh ganh longc Ging-Sou nyei waac ceix mbuo nyei sienx fim. Mv gunv mbuo yiem haaix orqc, zoux gong yiem haaix, mv baac mbuo hiuv gorngv maaih Tin-Hungh dongh mbuo sienx duqv wuonv yaac kaux duqv nyei Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei norm-norm leiz-baaix hmz mbuo aengx buangh doic yiem naaiv. Mbuo naaiv caamx se mbuo hoqc hiuv yiem Gaa^laa^tie Sou. Ih zanc mbuo daaih taux da'feix zaang yiem da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc orqc. Ih hnoi nyei zunh doz waac fai zunh doz nyei hoc-dauh se oix gorngv taux buo kang te dongh dorh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Buo kang te dongh dorh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Bun mbuo lomh nzoih mangc taux naaiv orqc. Ndaangc mbuo doqc Ging-Sou yiem Gaa^laa^tie da'feix zaang da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc, oix gorngv norm ndau wuov gouv orqc. Maaih dauh fu'jueiv nor, ninh ndau wuov cuotv seix daaih nyei ziangh hoc orqc, ninh cuotv seix daaih liuz aeqv, ninh nyei domh mienh se benx haaix jangx butv-zoih mienh orqc. Ninh faix nyei ziangh hoc ninh yaac hlo jienv faaux yiem domh mienh ziux goux beu jienv ninh nyei ziangh hoc. Ninh hlo jienv faaux mv lauh, ninh nyei domh mienh mbuo zuqc ndau wuov leih naaiv baamh gen, weic zuqc ndau wuov buangh zuqc sic orqc, hnangv cie zong jaax, ninh die caux ninh maa zuqc guangc maengc. Liuz ninh yiem biauv zengc ninh ganh hnangv. Mv deix hmuangv doic fai mv deix i gox se maaih fu'jueiv se maaih nduqc dauh dorn hnangv orqc. Liuz nqa'haav ninh mbuo nyei muoz-doic cingx daaih zuqc tengx liuc leiz. Ei leiz nor, mv dauh fu'jueiv se benx ndau wuov ninh mbuo nyei fu'jueiv, zien fu'jueiv yaac maaih leiz nzipc domh mienh nyei jaa-dingh yietc zungv dongh benx domh mienh nyei jaax-zingh, weic zuqc domh mienh butv-zoih maaih ziex nyungc, maaih nyei jaa-dingh yietc zungv se naaiv dauh dorn oix duqv nzipc nzengc. Mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei mbuo gorngv taux benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mbuo oix duqv nzipc Tin-Hungh nyei ceix nyei fuqv yietc zungv dongh Ziouv laengz daaih yiem Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv se gorngv ih hnoi meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh laengz nyei joux-joux waac meih yaac fih hnangv nyei oix duqv nzipc. Mbuo nyei Tin-Hungh gauh butv-zoih baamh mienh nyei butv-zoih mienh. Mbuo nyei Tin-Hungh gauh maaih qaqv, gauh maaih hatc maaz, gunv nzengc naaiv lungh ndiev. Ging-Sou gorngv tin-dorngh se kuh yiem haaix nyei dorngx, yiem wuov jauv zungv benx jiem. Hnangv naaic bun cing gorngv, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Ziouv za'gengh dunh yunh nzoih nzengc butv-zoih haic nyei. Weic naaiv ih hnoi mbuo zeiz mangc gaax, mbuo daaih mangc Ging-Sou nyei waac njaaux taux mbuo, gorngv taux buo kang te dorh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, weic bun mbuo duqv nzipc Tin-Hungh laengz nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Ei jienv Gaa^laa^tie da'feix zaang da'yietv mingh taux da'cietv yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi orqc. Gaa^laa^tie da'feix zaang yiem da'yietv mingh taux da'cietv yiemc. Gaa^laa^tie da'feix zaang yiem da'yietv mingh taux da'cietv yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv, dongh oix nzipc die nyei jaa-dingh wuov dauh dorn, hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc, ninh caux nouh gauv fih hnangv nyei, maiv ganh nyungc. Maiv gunv yietc zungv jaa-dingh benx nzengc ninh nyei. Hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc, ninh yiem goux ninh caux goux jaa-dingh wuov deix mienh nyei buoz-ndiev, zuov ninh nyei die dingc daaih nyei ziangh hoc taux. Mbuo fih hnangv nyei, zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc, mbuo yiem gunv lungh ndiev wuov deix mienv nyei buoz-ndiev zuqc zoux nouh. Mv baac taux ziangh hoc buangv, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn daaih, bun ninh yiem dauh m'sieqv dorn cuotv seix, yaac yiem leiz-latc ga'ndiev, weic zuoqc yiem leiz-latc ga'ndiev nyei mienh nzuonx, bun mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh ziouc paaiv ninh nyei Dorn nyei Singx Lingh daaih yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz heuc jienv gorngv, Aa Baa, eix leiz se, Aa Die aac. Hnangv naaic, yangh naaiv jiex meih mbuo maiv zoux nouh aqv. Meih mbuo zoux naamh nyouz, weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, dongh Tin-Hungh laengz bun ninh nyei yietc zungv naamh nyouz meih mbuo yaac duqv nzipc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo taaih meih, ceng meih hlo hlang jiex nyei Ziouv. Meih za'gengh maaih qaqv yaac maaih hatc maaz. Meih gunv nzengc naaiv baamh gen lungh ndiev maanc muotc, mouz laanh mienh nyei ziangh maengc yiem Ziouv nyei buoz-ndiev. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Singx Lingh tengx yie mbuo haih mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou. Ziouv nyei Singx Lingh ganh benx yie mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, weic bun yie mbuo haih mengh baeqc yaac haih dorh daaih longc ceix ganh nyei sienx fim, yaac ceix ganh dauh nyei ziangh maengc hlo jienv faaux yiem sienx fim nyei jauv. O Ziouv aac, tov meih korv-lienh bun yie mbuo nyei ziangh maengc za'gengh zoix yungz daaih, za'gengh hiuv duqv dingc taux Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv, za'gengh bun Singx Lingh yiem jienv hnyouv zoux gong dorh yie mbuo nyei ziangh maengc. Ih hnoi tov Ziouv tengx yie mbuo ei jienv naaiv deix Ging-Sou hoqc hiuv taux buo kang tei, dorh yie mbuo nyei maengc haih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ziouv aac, tov meih tengx dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh muoz, se gorngv ninh mbuo muangx haiz Ziouv nyei zien leiz ih hnoi, bun Ziouv nyei Singx Lingh nqamv ninh mbuo nyei hnyouv, dongz ninh mbuo nyei sin hnyouv lingh wuonh, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv yaac koi ninh mbuo nyei maengc, koi ninh mbuo nyei hnyouv zipv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Dongh sienx liuz nyei mienh muoz fih hnangv nyei, Ziouv aac, longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac benx gorn-ndoqv, aengx benx hnangv hietc ding nor, dongh aengx ding jienv, jienv nyei, wuonv nyei ninh mbuo nyei sienx fim maiv mbungh mbienv taux Ziouv Yesu aengx daaih. Ziouv aac, fih hnangv tov Singx Lingh ganh tengx dorh gorngv nyei mienh haih buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, joux-joux waac taan cuotv daaih, zunh cuotv daaih benx Ging-Sou nyei waac, bun mienh muangx haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv, haih hungh hec nyei dorh mingh longc yiem ganh nyei maengc. Ziouv aac, yie tov jouh meih, kaux meih oc. Yie ganh maiv maaih cong-mengh, maiv haih porv duqv mengh bun mienh haih bieqc hnyouv. Mv baac se gorngv Singx Lingh dorh haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv, haih bun mienh dorh mingh longc duqv. Ziouv aac, yie jouh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh longx haic. Weic naaiv mbuo se samx mangc ei jienv naaiv Ging-Sou, mbuo se hnamv taux mbuo ganh nyei ziangh maengc. Maiv gunv ih hnoi mienh muoz-doic aac, meih benx sienx Yesu nyei Giduc mienh, fai meih corc maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, zuqc muangx haiz naaiv deix zien leiz hnangv nor, maiv benx haaix nyungc mienh muoz-doic. Se gorngv meih maiv gaengh sienx nor, meih gunv muangx jienv mingh, koi meih nyei hnyouv, mv dungx gaengh ngaengc, mv dungx gaengh doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Mv baac meih gunv koi hnyouv muangx jienv mingh. Yie yaac sienx gorngv Singx Lingh ganh oix tengx meih, oix bun meih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Liuz dongh sienx nyei mienh sienx liuz, bun mbuo aengx gunv hoqc hiuv camv faaux, aengx bun mbuo gunv hlo faaux yiem sienx fim, aengx bun mbuo duqv zaah mangc taux mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv se hnangv haaix, mbuo za'gengh duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei fai. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih mangc ei jienv Ging-Sou nyei waac. Da'yietv kang tei se yiem zoux nouh nyei ziangh hoc, yiem da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc. Baulo se diex fiev naaiv buonv Gaa^laa^tie Sou dongh mbuo duqv hoqc hiuv taux, bun taux sienx Yesu nyei mienh faatv nzaanx yiem Gaa^laa^tie Saengv nyei jiu-baang. Maaih ziex norm jiu-baang dongh zipv naaiv zeiv fienx. Liuz longc jienv jiex nyei ninh gorngv taux longc jienv nyei dongh maaih buo kang tei dorh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Se da'yietv mbuo hnamv taux zoux nouh nyei ziangh hoc, yiem da'yietv mingh taux da'faam Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, mbuo fih hnangv nyei zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo zoux gunv lungh ndiev wuov deix mienv nyei buoz-ndiev zuqc zoux nouh. Mbuo yiem gunv lungh ndiev wuov deix mienv zuqc zoux nouh. Weic naaiv mbuo buatc taux da'yietv kang Baulo gorngv taux Tin-Hungh bun mbuo bieqc hnyouv taux se mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh, maiv gunv haaix fingx mienh, Yiutai fai Janx, fai mbuo Iu-Mienh fai Janx-Taiv fai Janx-Zei fai Janx-Kaeqv fai Zong-Guoqv Janx, maiv guoqv Janx, lungh ndiev mienh zoux nouh. Mienh muoz-doic, weic haaix diuc mbuo zoux nouh? Dongh mbuo maiv gaengh sienx nyei ziangh hoc mbuo hnangv fu'jueiv nor, yiem naaiv lungh ndiev zuqc zoux nouh. Weic haaix diuc mbuo zuqc zoux nouh? Weic zuqc Aa^ndam Ewaa maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, Wuov zanc zeiz nyei fai? Mbuo jangx duqv nyei fai? Ging-Sou gorngv dongh Aa^ndam Ewaa maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov zanc, a'hneiv mingh muangx Saadaan zorqv ganh nyei maengc fungx bun Saadaan longc gunv. Yiem wuov norm ziangh hoc Saadaan cingx daaih gunv jienv baamh mienh nyei maengc. Ging-Sou cingx daaih gorngv, mbuo yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv lungh ndiev maaih Saadaan, maaih mienv gunv jienv mienh nyei maengc. Liuz mbuo Iu-Mienh, mv daan mbuo Iu-Mienh, naaiv lungh ndiev mienh yietc zungv se zaangc gunv baamh gen nyei mienv. Yiem 9 yiemc, 4 zaang 9 yiemc, Baulo duqv gorngv mbuox, mv baac ih zanc meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, zungv horpc zuqc gorngv Tin-Hungh hiuv duqv meih mbuo. Meih mbuo weic haaix diuc aengx nzuonx mingh zaangc gunv baamh gen nyei mienv? Mienh muoz-doic aac, Baulo kuinx Giduc Mienh, sienx liuz Yesu ih zanc meih aengx nzuonx mingh zaangc baamh gen nyei mienv, bun cing naaiv baamh gen nyei mienv dongh gunv lungh fai gunv naaiv lungh ndiev nyei mienv, Saadaan, lungh ndiev mienh yiem ninh nyei buoz-ndiev, zuqc ninh gunv jienv dorh lungh ndiev mienh zoux waaic, zoux orqv sic. Mv baac Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, gunv naaiv baamh gen nyei mienv ninh mbuo maiv henv, tengx maiv duqv haaix nyungc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv beiv ninh mbuo fai beiv mienv Saadaan caux Tin-Hungh nor, ninh mbuo maiv henv, tengx maiv duqv lungh ndiev mienh, maiv haih hingh Tin-Hungh. Taux setv mueiz Tin-Hungh oix mietc nzengc Saadaan, weic zuqc Saadaan nyei gorn-nyuonh se yiem fin-mienh daaih, zeiz nyei fai? Dongh ninh Tin-Hungh zeix daaih jienv benx fin-mienh, mv baac ninh doix-dekc ngaengc Tin-Hungh. Tin-Hungh zunc yiem guaax tin-dorngh njiec naaiv baamh gen benx mienv gunv naaiv lungh ndiev nduov mienh doix-dekc Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, yiem naaiv lungh ndiev maaih mienh zaangc mienv camv nyei. Yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung maaih miuc-fangx hlo haic, liuz maaih mienh yaac baaix. Ih jangx zuqc maaih hnyangx nor, jiex daaih hnamv daaih mv go ba'hnyangx oc, duqv mingh ndau wuov Janx-Zei Guoqv. Liuz duqv mingh taux Sapa, yiem wuov jiex Hà Nội baav bung nyei Janx-Zei Guoqv. Se gorngv yiem mienh muoz yiem Sapa nor hiuv nyei oc. Ninh mbuo maaih norm zorng nor, heuc Fansipan oc. Naaiv norm zorng heuc Fansipan. Liuz mbuo zuqc geh ndau wuov, hnangv jangx ninh mbuo maaih janx waac heuc รถกระเช้า oc, hnangv jangx maaih ndau wuov finx, ndau wuov cie finx oc, bouh jienv mbuo mingh taux jiex zorng oc, yiem naaic guaaic zorng, ninh mbuo zoux norm miuc-mienv dauh hlo haic oc. Maaih mienh faaux njiec yiem naaic buatc piqv buoz mingh zaangc, mingh baaix. Mv baac mbuo mingh nziaauc, mbuo mingh mangc nor, buatc gengh korv-lienh haic, weic zuqc naaic dauh miuc-mienv maiv gunv ninh mbuo zoux ndongc haaix hlo, dauh baav miuc-mienv nyei fangx zoux hmien daaih maiv jieqv maiv maengh maiv hmuangx nyei bun mienh gamh nziex. Mv baac mbuo mangc liuz buatc gengh korv-lienh haic, weic zuqc ninh mbuo gengh maiv hiuv duqv naaic deix miuc-mienv hnangv Ging-Sou gorngv, maiv henv, tengx maiv duqv haaix nyungc. Mienh mingh baaix ndongc haaix yaac maiv haih tengx, kungx hoic mienh hnangv. Se gorngv mbuo beiv taux Tin-Hungh nor, naaic deix miuc-mienv tengx maiv duqv haaix nyungc. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen nyei miuc-mienv dongh lungh ndiev mienh zaangc, naaiv mbuo zoux nouh nyei ziangh hoc se hnangv naaic. Mbuo zuqc naaic deix jauv nduov gunv jienv hoic mbuo, zoux bun mbuo hnangv nor, gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh, gunv zoux gunv maaih la'nyauv nyei sic, maiv maaih njien-youh, maiv maaih orn-lorqc, maiv maaih baengh orn. Naaic deix miuc-mienv hoic mbuo gauh camv tengx mbuo. Baulo sai-diex gorngv taux yiem naaiv Gaa^laa^tie Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo, da'yietv kang tei mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo yiem zuqc zoux nouh nyei ziangh hoc se maiv lamh hnamv, maiv haih tengx duqv ganh. Weic naaiv oix zuqc kaux Tin-Hungh. Aengx jiex mingh da'nyeic kang tei, dongh haih dorh mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Da'yietv se mbuo hiuv duqv mbuo zoux nouh nyei ziangh hoc se maiv lamh hnamv. Liuz mbuo da'nyeic kang tei se yiem zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz wuov kang tei. Hnangv naaic mbuo zuqc hnangv nor nzuonx mingh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai sienx Tin-Hungh. Yiem 4 yiemc taux 5 yiemc, Gaa^laa^tie 4 zaang 4 mingh taux 5 Ging-Sou gorngv, mv baac taux ziangh hoc buangv, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn daaih, bun ninh yiem dauh m'sieqv dorn cuotv seix, yaac yiem leiz-latc ga'ndiev, weic zuoqc yiem leiz-latc ga'ndiev nyei mienh nzuonx, bun ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mienh muoz-doic aac, naaiv kang tei, da'nyeic kang tei se yiem zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn daaih naaiv baamh gen cuotv seix yiem dauh m'sieqv dorn, se heuc Maa^li^yaa, Se gorngv mbuo nzuonx mingh mangc Kuv Fienx Sou fai dongh mbuo houc Yesu cuotv seix zipv, mbuo duqv hiuv taux Yesu nyei jauv-louc zeiz nyei fai? Mv baac Baulo ceix-diex ninh nzutv zunv yiem naaiv ninh gorngv nangv nyei, weic nzutv zunv gorngv mbuo yiem Tin-Hungh nyei nduov en gu'nyuoz, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn taux ziangh hoc dongh buatc lungh ndiev mienh yiem da'yietv kang tei wuov maiv haih duqv njoux, mingh zaangc ziex nyungc maiv haih duqv njoux, Tin-Hungh cingx daaih bun Yesu njiec naaiv baamh gen. Liuz cuotv seix yiem leiz-latc ga'ndiev weic haaix diuc hnangv naaic? Weic zuoqc yiem leiz-latc ga'ndiev nyei mienh nzuonx lorz Tin-Hungh, weic zuoqc dongh leih go Tin-Hungh nyei mienh nzuonx lorz Tin-Hungh. Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen benx baamh mienh weic zuoqc lungh ndiev mienh nzuonx lorz Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, zuoqc naaiv joux eix waac maaih haaix nyungc eix leiz? Zuoqc naaiv joux waac maaih eix leiz se hnangv jangx loz-hnoi Tin-Hungh zeix mbuo Aa^ndam Ewaa nyei ziangh hoc, benx Aa^ndam Ewaa fai lungh ndiev mienh se benx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac nqa'haav ninh mbuo leih go Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc Saadaan dorh mingh nduov gunv. Liuz nqa'haav Yesu cuotv seix daaih, aengx zuoqc mbuo nzuonx daaih weic zuqc mbuo se benx Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh. Mv baac dingx laaih mingh leih go Tin-Hungh, zuqc Saadaan gunv. Ih zanc Tin-Hungh bun Yesu cuotv seix benx baamh mienh, liuz aengx zuoqc nzuonx daaih. Mienh muoz-doic aac, mbuo zorqv jiex ga'naaiv mingh dorngx nyei fai? Mv gunv benx jiem, se gorngv mbuo qiemx zuqc nyaanh, mbuo maiv nyaanh longc, mbuo dorh mbuo maaih nyei jiem mingh dorngx, liuz duqv deix nyaanh daaih longc zeiz fai? Fai se gorngv mbuo qiemx zuqc nyaanh, mbuo maiv maaih ga'naaiv longc, mbuo dorh mbuo nyei cie mingh dorngx, fai dorh haaix nyungc dongh mbuo maaih nyei mborqv benx jaax-zinh mingh dorngx jienv, liuz duqv duqv nyaanh daaih longc. Liuz nqa'haav taux ziangh hoc mbuo aengx haaix nor? Ziex duqv nyaanh gaux mbuo aengx zuoqc mbuo nyei cie, aengx zuoqc mbuo nyei nduov wuov jiem nzuonx daaih. Zuoqc nyei eix leiz se dongh naaiv. Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh, dongh hnamv haic nyei mienh, mv baac Saadaan bieqc daaih caangv gunv weic zuqc Aa^ndam Ewaa muangx Saadaan nyei waac, zuqc bun Saadaan gunv. Mv baac Tin-Hungh bun Yesu aengx njiec naaiv baamh gen daaih, daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic zuoqc lungh ndiev mienh, zuoqc yietc zungv dongh zuqc Saadaan gunv jienv, hoic jienv, yiem leiz-latc ga'ndiev. Yiem leiz-latc nyei mienh maiv haih duqv njoux weic zuqc maiv haih dunh yunh haih zoux ei jienv leiz-latc. Tin-Hungh cingx bun Yesu njiec naaiv baamh gen weic zuoqc lungh ndiev mienh. Yiem leiz-latc ga'ndiev se gorngv taux Yiutai Mienh, dongh ninh maaih leiz-latc, mv baac ninh maiv haih ei jienv zoux, fai dongh mbuo maaih leiz longx haic nyei mv baac maiv haih zoux duqv dunh yunh, cingx daaih mouz laanh mienh maiv haih ei leiz-latc benx kuv mienh cingx daaih qiemx zuqc Ziouv Yesu zuoqc nzuonx daaih. Mienh muoz-doic aac, zeiz nyei fai? Ih hnoi Yesu zuoqc meih nzuonx daaih mi'aqv fai? Ih hnoi Yesu cuotv seix daaih zuoqc meih. Yesu njiec naaiv baamh gen weic oix njoux meih, oix zuoqc meih nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei. Meih ni a'hneiv bun ninh zuoqc meih fai? A'hneiv bun Yesu zuoqc meih nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai? Fai meih oix buangv hnyouv ei jienv meih ganh nyei maengc? Meih oix buangv hnyouv yiem loz-maengc? Tin-Hungh hnamv haic meih, hnamv haic yie, cingx daaih bun Yesu cuotv seix weic zuoqc lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi Yesu oix zuoqc meih. Se gorngv meih maiv gaengh sienx Yesu, Yesu oix zuoqc meih nzuonx daaih benx ninh nyei. Da'faam kang tei dongh dorh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh mv daan bun Yesu cuotv seix daaih zuoqc mbuo, guangc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh aengx paaiv Singx Lingh caux mbuo yiem. Tin-Hungh aengx paaiv Singx Lingh caux zuoqc daaih nyei mienh yiem caux ninh mbuo. Mienh muoz-doic, yiem da'luoqc yiemc mingh taux da'cietv yiemc Ging-Sou gorngv, weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mienh muoz-doic, weic zuqc haaix dauh dongh goiv hnyouv zipv Yesu benx Njoux Ziouv, haaix dauh a'hneiv bun Yesu zuoqc nzuonx daaih nyei mienh se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv meih laengz sienx hnangv naaic, meih se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Se gorngv meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz liuz, Tin-Hungh oix zoux da'faam kang tei. Da'faam kang tei se gorngv taux Tin-Hungh ziouc paaiv ninh nyei Dorn nyei Singx Lingh daaih yiem meih mbuo nyei hnyouv, heuc jienv gorngv, Aa^mbaa, eix leiz se Aa Diex. Mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh bun Singx Lingh yiem meih nyei hnyouv, bun meih laengz nyiemc Tin-Hungh se Die, Dorn caux Singx Lingh tengx meih duqv njoux, bun meih haih heuc Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau, dongh hnamv mbuo wuov dauh heuc Aa^mbaa. Maaih eix leiz se gorngv taux Aa Die aac, dongh haih nitv fatv, dongh haih duqv jiu tong, dongh maaih maengc ziangh jienv nyei Tin-Hungh, duqv caux mbuo yiem, bun mbuo maaih maengc ziangh jienv. Naaiv se benx mbuoqc horngh haic nyei sic. Naaiv se benx Singx Lingh zoux nyei gong, yaac zoux dongh bun dongh taux dongh goiv hnyouv sienx, dongh a'hneiv zipv Yesu benx Njoux Ziouv nyei mienh. Naaiv se dongh Ging-Sou nyei waac, dongh Baulo fiev taux Gaa^laa^tie nyei zuangx jiu-baang, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc, maiv gunv ninh mbuo yiem leiz-latc ga'ndiev, fai maiv gunv ninh mbuo benx Yiutai fai Janx, maiv gunv benx haaix fingx mienh, baac zuqc sienx naaiv seix zien leiz, naaiv se gorn-ndoqv bun ninh mbuo hiuv gorngv maaih buo kang dongh dorh ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouv. Ninh mbuo hiuv duqv da'yietv ninh mbuo se zuiz-mienh, zuqc zoux nouh, benx Saadaan nyei nouh. Liuz ninh mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz se dongh Ziouv Yesu zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih. Dongh Yesu zuoqc nzuonx daaih liuz, da'faam Tin-Hungh paaiv Singx Lingh bun dauh dauh maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv haih nyiemc, haih zipv, haih laengz gorngv Tin-Hungh se zoux aa Diex fai zoux ninh nyei Die, dongh hnamv haic ninh. O mienh muoz-doic aac, maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo ndongc Tin-Hungh nyei hnamv. Ih hnoi se gorngv meih sienx Yesu, Singx Lingh yiem meih nyei hnyouv bun meih nyiemc, Tin-Hungh se Die, Yesu se Dorn, Singx Lingh oix tengx mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, bun mbuo haih nyiemc, haih sienx Ging-Sou nyei waac, bun mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Naaiv se bangc Singx Lingh nyei qaqv, mienh muoz-doic. Weic naaiv cingx Ging-Sou Gaa^laa^tie cingx daaih gorngv heuc sienx Yesu nyei mienh oix zuqc kaux Singx Lingh, maiv zeiz kaux aapv eix. Oix zuqc ei Singx Lingh yiem naaiv baamh gen, mv zeiz ei aapv eix. Weic naaiv Gaa^laa^tie Sou yaac njaaux mbuo hiuv duqv gorngv sienx Yesu nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor kaux Singx Lingh nyei qaqv, liuz manc-manc hingh jiex ganh nyei aapv eix, ganh nyei fiem-fingx, ganh nyei loz-maengc, haih hingh jiex nyungc-nyungc zuiz yiem naaiv baamh gen se oix zuqc kaux Singx Lingh nyei qaqv. Baulo sai-diex, Tin-Hungh bun ninh fiev naaiv buonv Ging-Sou nqaengc nyei, mengh nyei, bun mbuo hiuv duqv gorngv dongh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu, Tin-Hungh bun paaiv Singx Lingh njiec daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo zipv Singx Lingh se dongh naaiv. Mbuo zipv Singx Lingh se dongh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc. Hnangv naaic mbuo zipv liuz Singx Lingh, mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, zeiz nyei fai? Mbuo zipv liuz Singx Lingh, dongh mbuo sienx liuz Yesu, oix zuqc bun Singx Lingh nyei qaqv goiv yienc mbuo, tiuv mbuo, gunv jienv mbuo nyei loz-maengc, liuz nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, cingx daaih bun Singx Lingh buangv nzengc mbuo nyei hnyouv, biux mengh cuotv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se buangv nzengc Singx Lingh nyei gong, cingx daaih haih maaih maengc doix Tin-Hungh a'hneiv fai maaih maengc bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, maaih maengc zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux, se weic mbuo bun Ziouv dorh mbuo nyei maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, meih sienx nyei fai? Singx Lingh tengx mbuo heuc Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die. Mienh muoz-doic, mv zeiz miuc-mienv. Hnangv naaic, die maaih haaix nyungc leiz? Die aac, bun cing gorngv benx hmuangv doic, dongh nitv fatv. Se gorngv mbuo loz-hnoi hnamv taux gorngv benx miuc-mienv, maiv haih nitv fatv, gamh nziex jienv mingh zaangc, zeiz nyei fai? Gueic jienv mingh, baaix jienv mingh, duqv nzauh heix gorngv haih dorngc leiz, dorngc wuov dorngc naaiv liuz zuqc mienv hoic, zuqc mienv muoqv. Se gorngv zoux dorngc za'gengh hnangv naaic yaac maaih hnangv naaic. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh mv zeiz hnangv naaic, mienh muoz-doic. Tin-Hungh hnamv mbuo, bun mbuo heuc maiv gunv Tin-Hungh ndongc haaix njang-laangc, ndongc haaix hlo, ndongc haaix hlang, dongh maiv maaih haaix dauh beiv duqv, mienv duqv maiv ndongc Tin-Hungh henv. Mv baac Tin-Hungh ganh nyiemc ganh zoux faix njiec benx baamh mienh, hnangv Yesu cuotv seix, liuz aengx bun Singx Lingh bieqc daaih yiem mbuo hnyouv. Weic haaix diuc? Se weic bun meih caux yie, mbuo zuiz-mienh, mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh, haih nyiemc zuiz, haih heuc Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Mbuo zoux nouh nyei mienh maiv haih heuc Tin-Hungh zoux ndau wuov Die. Mbuo hnamv taux se gorngv mbuo benx nouh nyei ziangh hoc, Ziouv maiv duqv heuc nor, nouh haih bieqc mingh yiem Ziouv nyei nza'hmien gorngv waac duqv nyei fai? Maiv duqv, zeiz nyei fai? Nouh haih caux biauv-ziouv fai caux Ziouv gorngv waac duqv, Ziouv oix zuqc nqoi nzuih, nouh cingx daaih haih daaih. Mienh muoz-doic, mbuo sienx liuz Yesu, mbuo mv zeiz zoux ndau wuov loz-hnoi hnangv zoux nouh. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo haih nitv fatv, haaix zanc oix heuc Tin-Hungh, haaix zanc oix gueic njiec daux gaux jouh Tin-Hungh, Tin-Hungh muangx mbuo daux gaux nyei waac. 24 norm ziangh hoc mbuo haih daux gaux lorz Tin-Hungh, haih heuc Tin-Hungh, Aa Die aac, tov Ziouv korv-lienh oc. Aa Die aac, tengx yie hnangv wuov naaiv. Aa Die aac, laengz zingh Ziouv. Oix zoux leiz-baaix, oix zaangc meih. Duqv nzengc nyei 14 norm ziangh hoc. Cingx daaih Ging-Sou nzutv nzunv mienh muoz-doic yiem Gaa^laa^tie da'feix zaang da'cietv yiemc, hnangv naaic yangh naaiv jiex, mienh muoz-doic, hnangv naaic yangh naaiv jiex, meih mbuo maiv zoux nouh aqv, meih mbuo zoux naamh hnyouv. Mienh muoz-doic, hnangv naaic yiem naaiv jiex, yangh naaiv jiex, mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv meih goiv hnyouv sienx Yesu yiem naaiv norm ziangh hoc jiex mingh, meih benx Tin-Hungh nyei naamh hnyouv. Meih maiv zeiz Saadaan nyei nouh. Meih maiv zuqc Saadaan gunv meih aqv, mienh muoz-doic. Yangh naaiv jiex ih hnoi meih benx Tin-Hungh nyei naamh hnyouv. Aamen nyei fai? Se gorngv aamen nor gunv nanv wuonv liuz maiv dungx guangc Tin-Hungh nyei zien leiz, weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh hnyouv, dongh Tin-Hungh laengz bun ninh nyei yietc zungv naamh hnyouv, meih mbuo yaac duqv nzipc. Mienh muoz-doic, meih caux yie benx Tin-Hungh nyei naamh hnyouv. Maiv gunv haaix dauh goiv hnyouv sienx Yesu yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm mungv, yiem haaix norm jiu-baang, yiem haaix norm laangz, ninh benx Tin-Hungh nyei naamh hnyouv. Haaix dauh benx ninh nyei naamh hnyouv liuz, ninh yaac duqv nzipc yietc zungv dongh Ziouv laengz bun ninh nyei naamh hnyouv nyei yietc zungv nyei fuqv, dauh dauh duqv nzipc. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih sienx Yesu, goiv hnyouv benx Tin-Hungh nyei naamh hnyouv, Tin-Hungh laengz nyei fuqv yietc liuz nyei maengc, tin-dorngh duqv njoux nyei jauv, Tin-Hungh laengz bun Singx Lingh caux mbuo yiem, Tin-Hungh laengz guangc mbuo nyei zuiz, naaiv deix yietc zungv fuqv meih duqv nzipc, yie duqv nzipc. Haaix dauh sienx haaix dauh duqv. Yie sienx meih maiv haih duqv, meih sienx yie yaac maiv haih duqv. Domh mienh sienx fu'jueiv maiv haih duqv, fu'jueiv sienx domh mienh maiv haih duqv. Weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh hnyouv, dauh dauh oix zuqc ganh sienx ganh zipv. Mbuo maiv haih zipv div ganh dauh. Zien Tin-Hungh nyei naamh hnyouv hnangv haih duqv nzipc Tin-Hungh nyei fuqv. Hnangv yie jiez gorn zunh doz gorngv nyei ziangh hoc, wuov dauh fu'jueiv dongh domh mienh ndortv nzengc mingh, ninh duqv nzipc domh mienh nyei laangh ziqc. Nyungc-nyungc dongh benx domh mienh nyei laangh ziqc, ninh duqv nzipc. Ganh dauh fu'jueiv haih duqv nzipc nyei fai? Mienh muoz-doic, maiv haih duqv nzipc. Eix leiz nor maiv haih duqv. Weic naaiv, meih haih duqv nzipc Tin-Hungh laengz nyei fuqv yiem meih nyei maengc. Meih haih duqv faaux tin-dorngh, duqv yietc liuz nyei maengc, duqv Tin-Hungh nyei fuqv fai ndau wuov Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem meih nyei maengc, yiem meih hnyouv. Meih ganh oix zuqc haaix nor benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz? Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en, Ziouv nyei hnamv, Ging-Sou nyei waac za'gengh zien haic. Tin-Hungh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh dongh zuqc Saadaan nduov, zuqc baamh gen nyei mienv hoic jienv. Ih hnoi yie mbuo sienx kaux meih za'gengh duqv bungx nqoi. Yesu yiem naaiv baamh gen cuotv seix benx baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic zuoqc yie mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ziouv aac, tov meih korv-lienh tengx yietc zungv dongh ih hnoi muangx naaiv deix zien leiz nyei mienh. Yie daux gaux weic ninh mbuo, se gorngv ninh mbuo maiv gaengh sienx nor, Ziouv aac, korv-lienh haic ninh mbuo, bun ninh mbuo haih koi hnyouv daaih sienx Yesu. Liuz dongh sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh muoz, Ziouv aac, se gorngv ninh mbuo muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo hiuv dingc ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, zanc-zanc oix nitv fatv Tin-Hungh, oix heuc Ziouv zoux aa Die, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haih nitv fatv Ziouv, yaac maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei maengc, bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo hingh jiex aapv eix, hingh jiex zuiz, yaac maaih qaqv nitv fatv Tin-Hungh, hlo jienv faaux hnangv Ziouv Yesu camv jienv faaux, zuov Ziouv ceix fuqv, zuov Ziouv laengz nyei yietc zungv fuqv, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei fuqv, bun taux dauh dauh ih hnoi dongh muangx haiz naaiv deix zien leiz yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Laengz zingh Ziouv oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc naaiv. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.